zehetu ek dórmottu añárar dórmore, Islam dórmore biccác gorí ar aiccé, onoráttu fottí ekzonottú responsibility, fottí eggúa báiye de asé, e báiware zudi onorá 5 tiya faro, 10 tiya faro, modot gorí farodde tákile beca beci bála óibo. Assalamu alaikum, ken asó onorá? Alhamdulillah, añí bála así. Aijja eggúa de asé añí family loi onorár muntu aiccé, itará de asé Hindu accíl, ehón de asé itará Musolman zat diyé. Te ítalla buli de asé ei family wala yare añí onorár muntu aiccé, ítarattú ki zoruliya lagedde yían de asé añí ítarattú fusár loi sai, ítarar mukóttu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, añáráttu ehón gorib, gór bari kessú nái, honókkan sahara nái, hái diya, háite luite beggúnot baza di. Hó mac ón onorá Hinduttu de asé Musolman zat diyón de hó mac ór? Añára ze iya ze 3 mac, 3 mac ót uijjé de. Onorá etodin hoçé accílan? Age ze Bormát accílam. Bormát tákite zat diyó náki Bangladecót aibá ze zat diyó de? Bangladecót aiyéne zat diyó de. Iín oner ki? Iín oner tinúa fuain ki, uá eggúa kálua? Fuaindór maa de. Yá eggúa fuaindór maa, toóu fuain toóu ehón dekíle toóu ítarar mane Hindúr dóil nolage. One Hindúttu asé Musolman óiba ze oinno maincé ki one thiañ foicá diyé néki, ehón ki goró one? Ehón añí ze tobligor mazé ze. Ehón tobligor zon néki one? Ji. Toóu ete ki goré? Hefzohánar mazé. Yá eggúa kálua? Ítarattu asé hás gorí hotá hoói nofaredde, añí hoói onoráttu, onoráre ítarattu asé hás gorí fuaingínoré fonná foraibólla kissú zoruli, ar de asé ekkeda tákibolla gór. Ehón de asé ítara afazoto maincór góror mazé tákedde. Ekkeda góroré de asé hoddúr support gorá foribó de yían onorá zano, kiyólla ítara ekkeda notun family, notun, fottí ekkán notun jiníc lagibó ítarattú. Te hás gorí yá eggúattu honó ham horos nái. Ham horos tákile yá eggúare honó ehón ham horos gorá donnan ki noóibo, bála noóibo. Ítara zehetu añárar Musolman Islamoré biccác gorí ar añára héçe aiccé, añí yían saidé ítara Islamor torfóttu honó de asé duk nofók. Toi onorá ei video de asé fottí eggúa onorár attiyo sózon egana gucír hañsé hámaka foóñsai diba. Ar ekkeda de asé nit óilde de asé ítara dunúzone de asé súnnot goráibolla de asé kissú thiañ zurulot ítarattú ekkeda gór fuaingínoré súnnot goráibolla ar fuaingínoré fonnát di feçáibolla. Ar de asé bái uáiye de asé toblikot silla háçi háçi aré boóut háça foribó silla. Islamor babot ítarattú kúbi cúndor gorí zana foribó. Yían de asé añí onorár nizor muké hoói didde. Toi ítara zehetu ekkeda family eggúa añárar Islamoré biccác gorí ar añára Islamor mazé aiccé, añí fottí eggúa báiyoré request gorí de onorá 5 thiañ faro, 10 thiañ faro. Onorá 5 thiañ faro, 10 thiañ faro, añí eggúa nisottú asé Nogod ar bKash nombor diyé, ei nomboror mazé onorá dit faribá. Zehetu ek dórmottu añárar dórmore, Islam dórmore biccác gorí ar aiccé, onoráttu fottí ekzonottú responsibility, fottí eggúa báiye de asé, e báiware zudi onorá 5 thiañ faro, 10 thiañ faro, modot gorí farodde tákile beca beci bála óibo.